Lŏm kơkuh kơ abih bang met wa, ayŏng adơi ta jĕ khăp hăng ƀu eng. Ƀơi anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, mơguah anai kâo kiăng đŭng tơlơi pơhiăp kâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo hluh kơ bruă pơgơ̆r. Samơ̆ tơdah ih laĭ anŭn ngă kơ đĭ lĕ čar, ih kơnơ̆ng hiăp amăng bah đôč. Hiư̆m thâo lĕ ayŏng adơi, met wa, tui kâo ƀuh hăng ka ƀu dưi ôh, met wa ayŏng amai adơi. Hiư̆m pă ih thâo pơgơ̆r tơhan, hiư̆m pă ih thâo pơtô brơi ană plơi, hiư̆m pă ih thâo brơi kơ ƀing mơnuih ƀu thâo hluh jing hmâo tơlơi thâo hluh. Tơdah ih kiăng, tơdah ih khăp, tơdah ih kiăng hmâo lŏn čar, ih mă bruă djơ̆. Ƀu djơ̆ ôh ih laĭ anŭn tơguan kơ arăng ngă brơi kơ ih, ƀu hmâo mơnuih ngă brơi kơ ta ôh ayŏng adơi. Ta čang čar Mi, čar Mi ñu kiăng ta mơnơ̆ng hlâo, ta čang čar Prang, čar Prang kiăng ta mơnơ̆ng hlâo. Laih sa, dua dơ̆ng, ƀu hmâo tơlơi phiăn ôh kơ arăng djai brơi kơ ta, laih anŭn ta ƀu ngă. Ƀu hmâo phiăn ôh, lĕ arăng tuh ană sar lŏn tơlang brơi kơ ta, laih anŭn lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta đôč. Ơ ayŏng adơi. Brơi kơ ƀing thâo hluh. Brơi kơ ƀing thâo khăp, brơi kơ ƀing thâo rơbat tui tơlơi djơ̆ kơ Ơi Adai ñu kiăng, laih anŭn thâo krŭp čông kơ phung djuai ania kơ ƀing ih djăp anih anŏ. Yua dah ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ laih. Tơlơi hơkrŭ mơ̆ng đưm đă đă hlâo laih ayŏng adơi met wa. Ƀu djơ̆ mơ̆ng anai đôč ôh. Tui mơ̆n tơdah ƀing ih thâo laih kơ tơlơi bruă kơ ƀing ih kiăng ngă sĭt. Anăm ƀing ih lăng kơ tơlơi soh kơ ƀing ta, ƀiădah ih đaŏ kơ Ơi Adai ƀing ih kiăng lăng tơlơi soh tơdruă ôh. Anăm ƀing ih laĭ anŭn ngă bruă lŏn čar, anăm ƀing ih lăng tơlơi soh kơ tơdruă, kơ sĭt seo anŭn lĕ, klah kơnung pha djuai laih anŭn kiăng hiăp sat kơ tơdruă ôh. Yua dah tơlơi hơdip kơ ƀing ta, thâo pơpŭ anŭn rai, thâo kơjăp anŭn rai, thâo khăp anŭn rai, anŭn tơlơi hiam kơ ƀing ta mă bruă kiăng thâo kiăng. Bruă lŏn čar ƀu hmâo mui ñu ayŏng adơi ah. Bruă lŏn čar djai. Đaŏ Ơi Adai djai. Ñu hmâo lĕ hiam klă kơ ƀing ta ôh ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n brơi ƀing ta kơñăm. Brơi ƀing ta kơjăp. Brơi ƀing ta thâo khăp. Brơi ƀing ta thâo pơpŭ. Mă bruă kiăng đĭ ai, anăm klah kơnung pha djuai. Mă bruă kơtang, thâo gum gôp, ayŏng adơi. Tơdah ih thâo yua phao kơtuang, ih thâo yua. Tơdah ih thâo yua tơlơi pơhiăp, ih thâo yua. Tơdah ih thâo mă bruă akŏ glô tơlơi pơmĭn, ih thâo ngă bruă. Anăm ƀing ta ñik ñak tơ ayŏng, anăm ƀing ta klah kơnung pha djuai, anăm ta prai klĕ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀing ih hơkrŭ sa tơpul, ƀing ih lĕ kiăng hmâo tơlơi dưi tơnap biă mă kơ tơlơi anŭn. Ƀu hmâo mui ôh ayŏng adơi. Ta hơkrŭ hiư̆m pă, ba klĕ ană ƀôn sang kơ ƀing ta thâo hmâo mơnơ̆ng kĕ. Tơdah ta thâo hluh kơ tơlơi anŭn, anăm ƀing ta hil nač, anăm ƀing ta brŏk ƀuah, anăm ƀing ta ngă kông jơlan ƀlŏr tui anai tui adih ayŏng. Brơi ƀing ta ngă tơlơi tơpă hơnơ̆ng, kơjăp, tong ten hăng Ơi Adai lĕ tong ten abih bang. Tui mơ̆n, abih bang kơ tơlơi ta mă bruă ră anai. Ƀu djơ̆ lĕ anŭn kơ ih lĕ anŭn. Ih mă bruă ôh, tui anai kâo mă bruă kiŏng laih. Ôh, kâo mă bruă djơ̆ laih. Ih djơ̆ ƀơi anăp ih pô, samơ̆ ană plơi lăng ka ƀu djơ̆. Ayŏng adơi. Tui anŭn kâo čang rơmang kơ abih bang bruă mơ̆ng anai kâo hiăp pơlưh mă đôč, kâo kuang mă pran jua kơ ƀing ih, kiăng thâo hluh. Laih kâo čang rơmang tơlơi khăp, tơlơi pap kơ ƀing ih prŏng lu hloh tơ. Anŭn tơlơi yom pơphan kâo kiăng. Kâo ƀu kiăng ôh kơ tơlơi pĕ blơi nao rai, kâo ƀu kiăng kơ tơlơi hiăp sat nao rai. Ayŏng adơi. Laih anŭn tơdah đa ƀing ih djơ̆ kơ tơlơi hơdră mă bruă mui lĕ ayŏng adơi. Ƀu hmâo pô hlơi pơgăp. Kŏn hmâo pô hlơi prai lŏ mơ̆n bruă kơ ƀing ta. Tơdah ih mă bruă ƀu djơ̆, ayŏng adơi. Ană plơi pla ñu kŏn khăp lĕ mơ̆n ƀing ta. Tui mơ̆n brơi ƀing ih thâo hơdơr. Ơi Adai gah tơlơi đaŏ, ƀiădah bruă pơgơ̆r gah sa. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, tui ƀuh laih hơdră kơ tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih lŏm ta črăn, laih anŭn klah kơnung pha djuai, laih anŭn kiăng ngă tơdruă. Ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ƀing ta kiăng hmâo kơ tơlơi dưi dŏ dŏng ƀơ̆ng huă, laih anŭn kiăng mă glaĭ tơlơi dưi anih hmua hơđang laih čar kwar kơ ƀing ta. Brơi kơ ƀing ta thâo hluh kơ abih bang bruă kơ ƀing ta kiăng ngă ră anai. Met wa ayŏng amai adơi, tơdah ta rơbat tơlơi đaŏ, ta khŏm nao tơlơi tơpă hơnơ̆ng djơ̆ hăng tơlơi đaŏ. Ƀiădah anŭn črăn kơ ƀing mă bruă tơlơi đaŏ, ñu khŏm mă mă bruă djơ̆ hơdră. Tơdah ta nao mă bruă kơđi lŏn čar, ta khŏm mă bruă tơlơi tơpă hơnơ̆ng, laih anŭn pơdơ̆ng, khŏm djơ̆ jơlan, laih tui hơdră kơ kơnuk kơna, ƀiădah čar hơgŭm quốc tế ñu kiăng. Tui anŭn mơ̆n dua črăn anai met wa ayŏng amai adơi, kiăng hiư̆m pă ta ngă kiăng thâo đĭ ai. Tui anŭn mơ̆n djăp mơta črăn kơ ƀing ta kiăng ngă ră anai met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ƀing ta thâo đaŏ kơ Ơi Adai, brơi kơ ƀing ta đaŏ thâo hluh boh hiăp kơ Ơi Adai lu hloh dơ̆ng. Tơdah ta thâo mă bruă kơđi čar, laih anŭn brơi kơ ƀing ta mă bruă kơđi čar, hmâo tơlơi pơpŭ, laih anŭn mă bruă tơlơi tơpă hơnơ̆ng, djơ̆ hloh dơ̆ng. Tui anŭn kah ta mơ̆ng hmâo mơnơ̆ng hơget ta kiăng ngă. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp ah. Tui anŭn mơ̆n ih ƀuh laih tơlơi rŭng răng ră anai, ƀiădah kơ bruă ră ruai kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan taih čăm ƀing kơnua. Lu mơnuih kơdŏng glaĭ kơ tơdruă kơ ƀing ta. Ƀiădah tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n. Tơdah ta pơmĭn, ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta tơguan Ơi Adai ñu pơkra brơi kơ ta. Laih biă mă ayŏng adơi. Djăp bruă mơta. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, Ơi Adai pha brơi kơ ta angin sa jua kơnăm ƀơ̆ng huă, pha brơi ta tơlơi kơnâo tơlơi rơgơi, djru brơi kơ ta. Ƀu djơ̆ lĕ anŭn Ơi Adai pơklaih kơ ñu pô ôh, Ơi Adai brơi ană mơnuih djru kơ ta. Samơ̆ hiư̆m pă ta ƀu thâo yua kơ tơlơi anŭn. Lu mơta črăn dơ̆ng ayŏng adơi. Yua dah ih kiăng ƀuh kơ hơdră kơ tơlơi mă bruă kơ kơnuk kơna kơ ƀing ta. Ră anai ka ƀu truh kŏng kiăng mơnuih ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n brơi kơ ƀing ih kơtưn lu hloh dơ̆ng. Kiăng đĭ ai dơ̆ng, kiăng hmâo pran jua dơ̆ng, kiăng mă bruă pơ anăp kiăng prŏng tui dơ̆ng. Yua dah bruă kơnuk kơna kơ ƀing ta ka ƀu djơ̆, ka ƀu tui hơdră kơ Ơi Adai mơsĕ mơ̆n. Ka ƀu djơ̆ tui tơlơi kiăng arăng kiăng ôh ayŏng adơi. Tơdah ta thâo, ta kiăng pơđur, khăp tơdruă, mă bruă prŏng tui dơ̆ng. Tui mơ̆n lu mơta črăn ƀiădah anŭn tui kâo pô abih bang kơ ƀing ta ră anai. Ƀu djơ̆ ta hil đet kơ bruă ta tui anai tui adih, yua dah kơ phung duă phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng ngă tơdruă kơ ƀing ta. Ñik ñak tơdruă kơ ƀing ta, kiăng hiăp sat tơdruă kơ ƀing ta. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, ta pŏh tơlơi đaŏ. Hơget tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta. Ƀiădah ta pŏh nao gah asar mơsĕ mơ̆n. Tơdah ta thâo krăn kơ tơlơi đaŏ hiư̆m pă Ơi Adai ñu kiăng ngă, brơi kơ ƀing ta ngă hiam ngă klă. Tơdah ƀing ta kiăng bruă asar ta đĭ ai, hiư̆m pă ta thâo ngă kơjăp. Ƀing khua thâo khăp ană plơi. Ƀing ană plơi thâo khăp khua. Ƀiă hrup anŭn mơ̆n pơ sang Ơi Adai. Ƀing khua pơtô pơhiăp khăp kơ ƀing phung yu đaŏ, ƀing yu đaŏ khăp kơ khua pơtô pơhiăp. Tơdah ƀing ta thâo hluh kơ tơlơi anŭn, anăm ƀing ta dŏ ngê ngô ayŏng adơi. Anăm lăng kơ bruă asar ƀing adơi ayŏng ta ngă hơget ôh, brơi ƀing ta ngă bĕ hăng tơlơi tơpă hiam. Tơdah ta djă sang khua sang yang kơ Ơi Adai. Djăp anih anŭn, djăp tring, djăp trang, brơi kơ ƀing ta gum gŏp sa pran sa jua. Ba anai pran jua ta rơun, klă, brơi thâo khăp thâo pap djăp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp ah. Laih tơlơi tui ta ƀu hmâo ôh, ta dŏ arăng mă kơnăm kơmăt. Ta dŏ lăm glai klô. Ta đuaĭ nao pơ čar Kur, đuaĭ nao pơ čar Thái, đuaĭ nao pơ čar Mi, ta bơni hơơč bĕ kơ Ơi Adai pha brơi ta tơlơi anŭn. Anăm ƀing ta hil nik, anăm ƀing ta prŏk ƀuah, anăm ƀing ta ngă tơdruă kơ ƀing ta ôh, yua kơ dŭm tơlơi ta ngă tơdruă, laih anŭn hiăp sat, laih anŭn pŭk lŏk nao rai, laih pơrum nao rai, anŭn lĕ tơlơi hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta ôh. Ƀiădah bruă kơ abih bang kơ ƀing ta, ih thâo laih črăn jơlan kơ ƀing ta rơbat. Ka ƀu truh anih anŏ ta kiăng ôh. Tơdah ƀing ta dŏ pơ Mi, dŏ pơ Prăng, brơi ƀing ta yua ĕp kơ tơlơi rơngai kơ ta, tơlơi yŏng hloh kơ ƀing ta. Yŏng tĕ. Anăm ƀing ta lăng kơ soh, anăm ƀing ta ngă kơ tơdruă kơ ƀing ta, yua kơ abih bang bruă kơ ƀing ta ngă lĕ ƀu hiam ôh. Tơdah ƀing ta thâo hluh kơ bruă hơget ta kiăng ngă, kơđi čar ih khŏm thâo laih. Bruă ƀing ih kiăng ngă, ih kiăng hmâo lĭng than kơ ih pô, ih hmâo kiăng hmâo ană police kơ ih pô, ih kiăng hmâo ană ngân sách, ƀiădah anŭn prăk mah kơ ih pô. Laih anŭn kah ia jrao kơ ih pô. Anŭn yơh jing ñu ih či hmâo mơnơ̆ng hơget ih kiăng. Ơi Adai ñu khăp kơ ƀing ta. Ană plơi pla khăp kơ ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta ƀu khăp kơ ană plơi pla, ƀu khăp kơ Ơi Adai sĭt ôh. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n ta lĕ anŭn, ta lĕ ta yơh. Samơ̆ ană plơi ñu ƀuh, mơnơ̆ng hơget djơ̆, mơnơ̆ng hơget ƀu djơ̆. Mơnơ̆ng hơget ta ngă, mơnơ̆ng hơget ta ƀu ngă. Bơni kơ abih bang ayŏng adơi, laih bơni ƀing ih hmâo krăp lăng.